everyone, welcome back again to my channel. It's your boy here, John Marches on the channel, and thank you so much for watching it. Thank you so much for great support. So today we have another banger, another cultural historical music, all the way from Ethiopia, Amhara Gondar music. So without it, let's dive into it and feel the vibe, respect it. This is the historical music culture. So here we got Balak. Get it. I don't know how to pronounce that name, man. But don't worry, name in the description. You're gonna watch in it. So, like for the banger right here. Okay, let's go in it. Let's start from the beginning here. I love the culture music, the historical tellers music. You know, it's on. Yeah, if I record, so I don't know. See, okay, let's go here. Wow. Oh, I don't know the film. Wow. This is the city of Gonda. Yeah, Gonda. Wow. ከፋሲል ግንብ ስር ማልጄ ተነሳው ከመሃል ፒያሳ ጉዳዬን ረሳው ሀገረ ብዙ የት ነው ያለሽው ያራዳውን ልጅ አጠፋፋሽው ታየሽሉኛል ቋራ መተማ ከደብረ ታቦር ቶሎ ነይማ ውቢት ካርማጭሆ ዳንሻና ሁመራ ነይ ላንሸራሽሽ ወደ ጎርጎራ አይን እየጠበቀሽ ሊኳለሽ እንደኩል እስኪ አንዴ ብቅ በይ በኳል በኩል ልላክልሽ ማ ከነጥንቀሹ ያውም ከዋናው ካበቄ የለሹ በፍቅር ንቁስ እንዳትቀጪ እስኪ በሞቴ ፍርንዱስ ጠጪ. Wow, this is cultural rap. You know, traditional rap. How can I put in it? What is rap now? ተከልዋር ካመሬቱን ሳይነካ እኔን ጎንበስ ብዬ ቆቤን ሳላስነካ በማዊነ ጠርች ዳገት አግድማግም እጠብቅሻለሁ እንበል ስጉልግል ከማውቀው መንደር ካደኩበቱ ከግንቡ ፊት ከቁልቁለቱ አንቺዬ እንኮዬ ጠፋይ መላቀጡ ቅዳሜ ገበያ ከናቀማመጡ ረግድሌ አወያጅሌ በእንኮዬ መስኩ ታየው አስሬ ቆንጆ ስከተል መሸብኝ ዛሬ ከጃና ሞራ ደረስጌ ማርያም ወዳጅ ላኩኝ ጠፍታኝን ያለም ዳባት ደሞ ወልቃይት ኧረ ወየት ነው ያልደረስኩበት ከወደደሽ ጋር እንዳታወሪ ሶሻል መሰል ክፉ ገርጋሪ ጀምበር ሳትጠልቅ ሳላይሽ ብገኝ ሸሃቡን መናን 40 ይግረፉኝ አገኝሻለሁ ከየትም ብዬ መቸስ ጉልድም መቸስ እንኮዬ ባባረ መዳን ታክሲ ተሳፍረን ወደ ሄድሽበት እንሂድ አብረን ከገበያው ጨርቅ ልግዛልሽና አያ ታሪኩ ይስፉልሽና በትፍትፍ ቀሚስ ደርበሽ ድሪ አሸነፍኩ በይላ ሀገር ንገሪ
የጎንደር ልጅ መጣች እሳይ እንኳን ሽከርከር እያለች እሳይ እንኳን ጥልፉን ለብሳ ቆንጅት እንዲህ ካማረች ደጋረገች ደጋረገች እስክስ እንዲያ እስክስ እያለች ደጋረገች ደጋረገች ሽሙን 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 እያለች ደጋረገች ደጋረገች እስክስ እንዲያ እስክስ እያለች ደጋረገች ደጋረገች ሽሙን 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 እያለች ደጋረገች ደጋረገች Wow! Thank you so much, guys, for watching it, and thank you so much for great support. I really appreciate it. And please tell me the meaning of Sukotum. If I tell you the meaning of Sukotum in Nigeria, you go shout. The meaning of Sukotum is like the bunch of this. When I like the bunch of something, when like say if I say the bunch of this, like the bunch of this battle, when I mean all of them, you know, this is what we mean with Sukutum. But let me hear the meaning of Sukutum in Ethiopia. In the comment section below, let me hear from you guys. Thank you so much. Big shout out to all Ethiopians. Respect. I'm singing along.